Bídiyo yián banaidde bicí raitta. Zendilla rait cúndor no, sañdor foór no tákile, endilla uggúa zati cúndor no, honódin uggúa lidar no tákile. Aijja zindigi bosór duk fai fai aiyír añára uggúa lidar no tákone. Ze thaimor mazé añára uggúa sóiyi lidar faiyí, e thaimor mazé añára deccán háraiyí. Aijja ze lidar gúa fura Ruáingga zatir hókolla bóli borbad di félaiyé nizor zindigi, e Ruáinggalla bóli hárai félaiyé nizor aza-azi. Maa baf bái boináin bekkún tákonor baade yó boinné Ruáingga zatilla bóli ziyólor kódi. Aijja añára Ruáingga zatiye kalla íbar hotáre forai félaiyé. Íbattúno maa baf bái boináin bekkún tákonor baade hár ekkánore kurbani di nizor zanor uddú kurban dibolla accíl Ruáingga zatir hókolla bóli. Aijja Ruáingga zatir hókore milaibólla bóli íba boinné ziyólor kódi.